àṣà wa ká má gbàgbé àṣà wa àṣà ọmọ Yorùbá bóyá kó mọ̀ tiẹ̀ tí o ká má gbàgbé àṣà. mo dúró káàbọ̀ sórí ètò Ẹwà Èdè ẹgbẹ́ mi ṣe mi ní gbogbo ọjọ́ mẹ́jọ báyìí adúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run ọba pé ní ìdí ẹjọ́ àwọn àdàdà gbèrè fúnra wa ọlọ́sùn wa fún wa láǹfààní láti wà níbi nínú adúpẹ́ fún Ọlọ́run ọba. Lónìí a fẹ́ ṣe àgbéyẹ̀wò lórí gbólóhùn ọ̀fọ̀. Gbólóhùn ọ̀fọ̀ ọ̀fọ̀ jẹ́ ọ̀kan nínú àmúṣagbára ní ilẹ̀ Yorùbá ó sì jẹ́ ara àjogúnbá. Ohun tí a pè ní ọ̀fọ̀ ó máa ń ní gbólóhùn àṣẹ nínú. Gbólóhùn àṣẹ yẹn ló fi yàtọ̀ sí gbogbo àwọn àwòfọ̀ tó kù. Ọ̀kan nínú èdè afẹ́lò lẹ́nu òun ni tí a máa sọ wípé àlọ́ rámirámi làárí a kì í rí yàbọ̀. Àlọ́ rámirámi làárí a kì í rí yàbọ̀. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ àwọn tí ó jẹ́ ohun Yorùbá ó jẹ́ àtẹnudẹ́nu nítorí pé à ń gbà láti ìran kan sí ìran kan sí ìran kan ni. Bákan náà sì ni wípé ilẹ̀ wa kóòtù òjìrè bí a ní ìmọ̀ mọ́kànmọ́kà ní ìbẹ̀rẹ̀ pẹ̀pẹ̀. Èyí ni kò jẹ́ kí àwọn nǹkan tó jẹ́ lítírésọ̀ wa kó wà ní àkọọ́lẹ̀ ọ̀pọ̀lọpọ̀ rẹ̀ àkọsínú ọpọlọ ni. Ṣùgbọ́n kì í ṣe àlọ́ rámirámi làárí a kì í rábọ̀, kì í ṣe rámirámi ni. Ohun tí Yorùbá sọ ni wípé àlọ́ lámilámi làárí a kì í rí àbọ̀. Àlọ́ lámilámi ni àárí a kì í rí àbọ̀. Gbogbo nǹkan tí wọ́n tò jọ tó jẹ́ gbólóhùn ọ̀fọ̀ lára àwọn àríwòye àrísí ìwòye ni Yorùbá fi kó jọ. Kí ni Yorùbá ń pè ní lámilámi tó fi ní kì í rí àbọ̀? Ẹ̀yà kòkòrò kan lámilámi jẹ́, ó fara jọ labalábá, ó máa ń wà nínú òkìtì ọ̀gán, ó máa ń wà nínú ebè. Tí àgbẹ̀ bá ń kọlẹ̀ tó bá fi ọkọ́ sá ní kòkòrò yẹn máa fọ́n jáde, wọ́n sì máa lọ. Kò sí ẹni tó lè sọ pàtó ibi tán lọ, wọ́n sì ní padà síbẹ̀ yẹn mọ́. Ní Yorùbá sì máa sọ wípé àlọ́ lámilámi làárí a kì í rí àbọ̀. Ẹ̀yà kòkòrò bí labalábá ni, ó funfun, ó máa ń wà nínú ikán ọ̀gán inú ebè. Bí àgbẹ̀ tó bá ti fọkọ́ sálẹ̀ gbogbo wọn tó dáa wọ́n mọ̀ lọ. Ìrírí Yorùbá nípa bí lámilámi yẹn ṣe ń lọ tí kì í rí àbọ̀, tí a kì í rí àbọ̀ rẹ̀ náà ṣe mú wọ ọ̀fọ̀. Ipe àlọ́ lámilámi làárí a kì í rí àbọ̀, kì í ṣe àlọ́ rámirámi ni àárí. Kò jẹ́ pé sọ́dọ̀ wo jẹ́ ní orí ètò ti tòní nù. Láìpẹ́ láì jìnnà mo ní àlejò kẹ́lẹ́bí, ṣùgbọ́n lọ́jọ́ iwájú ìmọ̀ sí àfihàn wọn. Òun ni mo lè pè ní àròlé olóògbé bàbá wa Láwùyí Ògúnníran tí ó kọ Eégún Aláré àbí Kólé tí a sọ. Wọ́n ń bẹ pẹ̀lú mi báyìí ní ìlú Ìlọrin. Ó ṣeé ṣe bóyá àwọn ẹ̀dẹ́ nìkan tí ó bá wa sọ ní ọ̀sẹ̀ tí ó ń bọ̀. Títí tá a fi pàdé ẹ̀sìn láàmú ọ̀gbọ̀n sáré.